Kabut Burbies. Padamu aku ingin cerita Burbies di negeri antara. Kabut menutup tubuhnya bagai kain tipis dari angkasa. Pagi itu seperti biasa, aku jalan santai saja sambil menghirup udara, bernyanyi, bersiul saja. Mata memandang jauh ke arah gunung teduh, Burbies tempat berlabuh, tempat resah bersimpuh. Kubayangkan kau ada di sampingku, jalan bersama. Telunjuk kuarahkan ke sana, ke bukit berhutan rimba. Sambil tersenyum, kau bertanya, gugusan bukit itu apa namanya? Aku beritahu seperlunya, Burbies terkenal sejak lama. Kau bertanya lagi, bagai tak memahami, mengapa bukit pagi hari berselendang indah sekali? Sambil memandang jauh, kudengar angin luruh. Kusebutlah selendang bersepuh, hangatkan bukit seluruh tubuh. Sambil kaki melangkah, kulihat wajahmu tengadah. Apa ada rasa gundah dalam hati mengorak mereka? Kemudian bibirmu kuintip dari balik topiku. Rupanya kau sedang berlagu, dalam hati bernyanyi merdu. Aku khawatir bila kau sedih karena jauh dari pantai kasih yang menghiburmu tak berdalih dalam riang tindih bertindih. Khawatirku hilang melihatmu riang, memainkan jemari berkembang, membuat lengkungan lingkaran, menuliskan angan-angan. Hari itu kita menempuh jalan kecil, jemarimu ku pegang, menggigil. Apakah ada rasa terpanggil yang kau simpan di lengkungan pinggir? Tiba di alam luas, kita bebas bernafas, diiringi embun datang bergegas, memperlihatkan kilau dengan tangkas. Tubuhmu disentuh daun kopi, salam pertama 10 jari. Bagi tamu datang ke negeri ini, semoga bahagia sepanjang hari. Kau dengar pula bisik lembut seadanya dari angin pawana, rasa bergemuruh di dada. Matamu tak berkedip memandang ke alam luas tercengang. Riap daun kopi membentang, tarian sukma melenggang. Alam telah mengantar kita ke luas samudra rasa, ke palung sunyi tak bertara, ke puncak rasa tak terkira. Matamu mulai redup, aroma apa yang kau hirup? Kesunyian yang mulai hidup atau keriangan tak terkatup? Kau
tak berkata apa-apa. Hanya matamu bagai menyapa. Jauh dalam hati terasa dielus sukacita. Saat terbah di lingkung bukit, tetes kasih mulai bangkit, menumpuk sedikit demi sedikit, kelak tumbuh menjadi bukit.